Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi mơdah. Yua dah kơmơi hmâo hmư̆ lŏm ta ƀing ană ƀuôn sang Dega ta dŏ ur krao laih dŏ čŏk hia kơ bruă lŏn ala laih dơ̆ng tơlơi kơnap tap đŏm hnưh kơ Yuan. Laih dơ̆ng lu bruă ană čô mă bruă plơi dih dah tring anai, đa Yuan mă sĭ hĭ Campuchia, đa nao pơ anih Arab Saudi. Lu tlah kơ kơnung djuai lui ung mô̆. Anŭn anai ñu hmâo tơña rai kơmơi met wa ah, hrơi tơm brơi. Kiăng tơña kơ tơlơi ruă ruê kơ bruă lŏn čar, laih dơ̆ng kơ bruă ƀuôn sang Dega ta lĕ hiư̆m pă lĕ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Ƀu hmâo tơlơi rơngai mơ̆. Yua anŭn tơlơi tơña anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh met wa ah. Anai ñu lu mơnuih dŏ tơña kơ tơlơi anai. Anŭn kơmơi hlâo mơi kơčưm tơlơi yet lê, blung hlâo mơi bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀuôn sang, anih ta jĕ ayŏng adơi. Brơi tơ ih hmâo pran jua hăng tơlơi ñrăng pral, lĕ grăp hrơi mông. Laih dơ̆ng anăm ih anăm dlăng tơ kơ bruă Yuan plư ƀơi lŏn ala brơi ih thâo wai lăng, sang anŏ, ană ƀiă, ană bơnai tơ ih, ơi yă amĭ ama tơ ih. Yua anŭn tơlơi yôm phăn kơ ta pô. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai, mơnuih ring gah hmâo khăp kơ ta mơsĕ tui amĭ ama ta pô ôh. Kơnơ̆ng ayŏng adơi ta pô, kơnơ̆ng djuai ta pô, thâo khăp ta pô. Laih ƀing mơnuih tuai mơkŏn ñu khăp, tơdah Yuan khăp kơ ta, ñu kiăng ñu khăp kơ ta lĕ yua ñu ƀuh lŏn ta. Ñu kiăng plư ta đôč met wa, ñu ƀu hmâo khăp ta biă mă ôh. Yua anŭn tơlơi mơi mơđung anai, tơlơi yet lê ruă ruê ayŏng adơi tơña. Anai ñu bruă đĭ čar anai met wa, ayŏng adơi met wa. Ƀing ñu tơña rai kơmơi anai lĕ. Mơi dŏ ƀơi rơngiao anai ƀu djơ̆ ôh mơi kiăng dŏ čar arăng hlâo. Mơi kiăng wơ̆t glaĭ lŏn čar Dega ta pô yơh. Hăng tơlơi mơak, laih dơ̆ng tơlơi rơngai. Pă ih kiăng hyu, pă ih kiăng nao. Laih dơ̆ng ih ngă hma, ƀôdah ih hyu tơlơi tlâo hmâo pô lĕ mă đóng thuế ih ôh. Yua anŭn tơlơi anai, kơmơi mă bruă anai lĕ mơđung. Kiăng jal tañ kiăng hơnai, tăm mơi ƀu kiăng ôh ană ƀuôn sang ta dŏ čŏk hia. Mơi ƀu kiăng ôh ană tring ta dŏ ngă hlŭn kơ arăng ta anai. Tơdah kơmơi pô, hmâo tơlơi dưi, djă phao tơlơi blah mơi trŭn anai yơh. Yua anai lĕ mơi glăk kơčưm mă bruă, met wa, glăk thŭn thưr, ƀing kơpul mă bruă. Laih dơ̆ng kiăng arăng tlah kơđi mơnuih ƀuôn sang Dega ta hăng Yuan. Yua anŭn mơi tŭ mơđung grăp hrơi mông met wa. Mơi ƀu kiăng dŏ čar arăng ôh, anai ƀơ̆t met ma, met wa, adon, plơi pla, dŏ čar arăng ñu hmâo phara lăm, ñu kăt dŏ čar arăng mơ̆n. Yua kơ lĕ, ta dŏ čar arăng ta thâo laih, mông ta ñrăng pral. Mông ta hmâo pran jua. Ta mă bruă Mi, mă bruă arăng, arăng kiăng kơ ta. Tơ ta ƀrư̆ thŭn tha laih. Mông ta thŭn tha hiư̆m pă, ta ƀu đăm mă bruă arăng kiăng kơ ta, arăng ƀu kiăng kơ ta ôh. Pơ tơdah djai, dah djai luč lŏn ala hiư̆m pă. Tơnap tap biă mă, ta dŏ čar arăng. Lĕ lŏn ih blơi mơ̆n anai. Abih bang ih blơi ser. Pơ tơdah ih dŏ čar ta hiư̆m pă. Mơ̆n ih blơi mơ̆n mơ̆n. Tui hluai ih kiăng dơr. Dơr ƀah mai tŏ, dơr ti tŏ, tơ ƀu hmâo pô luč sa prăk. Kar ngă lơi. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi mơđung lĕ mơi dŏ anih čar arăng anai met wa. Mơi dŏ čar arăng lĕ kiăng mơi mă bruă hiư̆m pă ayŏng adơi plơi pla ta. Bruă ta anai ih ƀuh laih, lu mơnuih čang, ƀiă mơnuih đôč thâo mă bruă. Yua kơ kơmơi kiăng ruă ruê mơsĕ anŭn lĕ. Yua kơ tơlơi anai yơh, tơlơi yet lê, hăng tơlơi tôm klôm. Lu mơnuih ngă, ƀiă mơnuih ngă. Anai ñu ƀing hmâo pran jua, ƀing hur har thâo khăp kơđi čar, ƀiă đôč. Lu mơnuih huĭ kơ djai, lu mơnuih huĭ kơ kơnap. Yua anŭn ƀu khĭn ngă ôh. Tha drơi ta mơ̆ dŏ mă mơ̆. Anŭn kơmơi ngă anai lĕ abih bang bruă mơi mơđung, tơlơi yet lê, tơlơi ruă ruê, tơlơi mơthưr anai lĕ. Kơnơ̆ng kơ bang pô tlah kơđi. Hlơi pô tlah kơđi ră anai, Yuan, ñu nao kơ Mi mơ̆ tlah kơđi. Trung Quốc, ñu nao kơ Mi mơ̆ tlah kơđi. Jrai ta nao tlah kơ nao kơ Mi mơ̆ tlah kơđi, ta hăng Yuan anai. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă brơi ta sa tơlơi mĭn. Sa bruă mă, ta anăm huĭ kơ tơlơi kơnap, tơlơi djai ôh. Ră anai ta huĭ kơ tơlơi kơnap. Huĭ kơ tơlơi kơ ƀun, huĭ tơlơi ngă hlŭn, yua anŭn ta đuaĭ čar arăng. Pơ đuaĭ čar arăng gơ̆t, djơ̆ mơ̆ kiăng ta pơpĕt, mơ̆ ôh, ta đuaĭ čar arăng, brơi ta tui duah, tui sem pul mă bruă. Tơlơi gum gôp, tơlơi pơlir, tơlơi pơdjru. Anŭn mơ̆ ƀă. Anŭn tui anih lŏn čar Việt Nam, Dega ta dih lĕ, hơnai lĕ ta čŏk hiam ai anăm yơh, lŏn ala. Tơlơi hmâo mơdê Yuan mă, tơlơi čư̆ čan, kiao tâo čroh noh. Lĕ ngă hma dŏng ƀơi kiăng oai ia lĕ hiư̆m pă Yuan kơ kuai čuah, rĭm klưh hĭ abih hma. Tui kơ anih plơi čroh pơnan. Laih dơ̆ng kơ dih, tah anih ƀak dih. Kah sa isim dih, mơsĕ mơ̆ kơ ƀuôn lan. Ană ƀuôn sang ngă hma anŭn ñu mă čuah, kor, tui, klưh abih. Lŏn hma gơ̆. Samơ̆ ih nao pơkơdơ̆ng hăng ñu hiư̆m pă. Ñu lĕ ih lĕ mơnuih soh tơlơi phiăn. Tơpui. Hma ta mơ̆, čroh ala, čư̆ čan ta mơ̆. Pơ ta đa lĕ kơ ñu, ñu lĕ ta pơkơdơ̆ng hăng ta yơh. Anŭn yơh phak ană ƀôn sang ta anai, anai, đưm đă ta hlâo plơi pla ta, kơ ta huĭ đưm, hmâo pơkă hmâo Yuan. Ta hmâo Yuan ta huĭ, ta hyu tlĕ tlâo, ta huĭ rơmah rơmung, lăn ala. Samơ̆ rơnŭk ta anai ih ƀuh. Tơbiă mơ̆ng pơmăng, tơbiă nao pơ sang, nao hma. Kơ ta huĭ, huĭ công an, huĭ kơ giao thông. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi hling hlang ta ƀuh tơlơi hơdip rơnŭk ta anai. Rơnŭk ta anai tơlơi mơak yơh. Tơlơi đah mơta ƀuh Yuan, drŏng Yuan. Ngă apui lêtrik, ngă pơjơlan, ngă jơlan ƀu djơ̆ ngă kơ ta ôh. Ngă apui ƀu djơ̆ ngă pơ kơ ta ôh, ngă kơ ñu sel. Rĭm blan ih dŏ jia kơ ñu. Đóng thuế kơ ñu, ƀuh yơh. Lĕ ia mơñum sĕ mơ̆n. Ia mơñum hơnai anŭn, ia mơñum ih čoh nao ih tui mơñum tơ rơnŭk đưm đah. Ia hơnai lĕ, ñu hyu pơkiăng hyu mơ̆ng plơi ƀu ƀă. Ia prăk sel đôč yơh. Ia mơñum anai, ia pơnă asơi anai dih prăk soh. Ih tĭng lăng lăng hơblan. Lăm sa kơthŭng ñu mơ̆ đô ñu lah, lăm sa kơthŭng ñu lah 18.000. Dah 10.000 kơthŭng. 10.000 Việt Nam. Samơ̆ ih tĭng lăng hrơi ih mă mơ̆ đô ñu dua kơthŭng. Mơ̆ 20 ih tĭng lăng hơblan, ƀuh hĭ prăk. Anŭn yơh. Anŭn yơh abih bang ană ƀôn sang Dêga wơ̆t ƀun wơ̆t drŏng. Hơnai hơdai kơ brơi ia sui. Ƀu dưi nao mă ia pơngiao. Ia pơngiao gơ̆t. Ia pơngiao ta ia drao sel đôč. Ih kuă ih noh ia hơnai lĕ pă anŭn. Kŏ hlâo ia yun tơ lĕ pă ia pa mơsĕ ia hlŭ yun mơsĕ mơ̆n. Ia hlŭ mơsĕ mơ̆n. Djŏp anŭn ia. Ñu ngă tuh nao pip, tuh nao jah. Jah djăp anai Yuan gơ̆t mơ̆ đĭ ngă. Ñu ngă anai kah ih ƀu dưi yua dah ia anŭn ih nao blơi ia ñu anŭn yơh. Ia ñu anŭn lŏ ƀu djơ̆ ia ñu khuăn ia tơnao, tơnao yua mĕt wa. Ia ñu anŭn lĕ ñu mă ia jah tơ mơ̆ ñu blơi phen mơ̆ng Trung Quốc, ñu yua khử trùng. Tăp năng ñu nao ƀŏk mă ia čroh ñu rông akan anai yơh. Ia ñu ih mơ̆n anŭn yơh, ñu ƀŏk mơ̆n anŭn lĕ ñu đóng thùng yơh. Ñu blơi kơsu Yuan keo kơ. Ñu sĭ pơta lăm kơthŭng 20 lít tơm, 10 lít tơm, 20 lít, 20 lít ñu 15.000, 18.000 kơthŭng ƀu yơh. Ñu lĕ nước sạch tăm Yuan nao mă mơ̆n anŭn ñăp ană ƀôn sang tăm mă. Pơdah ƀu mă ia tơ ih ñu. Anŭn yơh. Ñu mơ̆ hmâo phen Trung Quốc anŭn tơlơi vôi anŭn. Vôi pơngač ia anŭn. Anŭn yơh hơnai lĕ ta ƀuh hơnai ană ƀôn sang anŭn lĕ mơ̆ng anai pơ anăp lu mơta mơnuih tơlơi ruă. Tơlơi ung thư anai, ung thư gan anai, ung thư máu anai, ih ƀuh yơh, đột quỵ anai, lu mơnuih ană ƀôn sang ta. Tơlơi yua tơbiă mơ̆ng ia Yuan ngă. Pơdơ̆ng Yuan ñu pô, ñu ngă mơ̆ hmâo. Yuan ñu pô lĕ ñu yua nước sạch ñu dih yơh. Pă anih gah tring Pleiku. Ia hơnŏ ia nueng anŭn ñu yua ƀu yơh. Ñu khuăn tơlăm mơ̆ng dih mơ̆ ñu yua ia nueng, lĕ dơ̆ng ñu hmâo ia thŭng pơiă. Pơiă kơ lĕ ia mơ̆ng thŭng tơm nghìn lít anŭn lĕ, tơm tỷ lít anŭn lĕ. Ñu phat mơ̆ng thành phố Pleiku. Anŭn anai ƀing ñu dưi yua. Ƀu ƀing mơnuih ƀing ană ƀôn sang sĭt prĕk tơ hăng ta anai hiư̆m pă. Ñu nao ƀŏk ia hơnŏ ia sŭk ƀâo brŭ. Ia mơñă ia eh dih yơh. Ia drao dih yơh. Hning rơngot mă abih bang tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ hăng anai lĕ ƀu lu mơta tơlơi dleh dlan, Yuan ñu ngă mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Anŭn ta pơmĭn mơ̆, tơdah ta kiăng hơdip hăng Yuan nanao hiư̆m pă ta či. Pơ tơdah ta pơkơdơ̆ng, hiư̆m pă ta pơkơdơ̆ng. Tơlơi pơkơdơ̆ng, tơlơi mă bruă kơ ƀôn sang, tơdah ha čô ih ƀu dưi ngă ôh. Ih khŏm hmâo ayŏng adơi, hmâo sang anŏ, hmâo kơnung djuai, hmâo met wa khŏm tuan ih gum gôp kah ñu dưi. Pơkơdơ̆ng hăng bruă anai, mă bruă bruă anai. Tơlơi anih pơpăt kơđi tơlơi. Anih pơpăt kơđi hiư̆m pă, ñu hmâo, kơ hmâo 10 čô. Pơanăp ih dưi nao mŭt quốc hội. Nao pơdah hră, lĕ nao mơthưr, ƀơi anih kơnơ̆ng mă bruă anai hiăp hăng pô tlah kơđi dih. Tơdah ih nao ha čô ih ƀu hmâo pô hlơi thâo kơ ih ôh. Yua anŭn ñu khŏm hmâo tơpul bruă kơđi čar. Dah huă tơlơi anai iâu ƀơ̆ng huă anai, thâo ih nao huă ha čô ih ƀơ̆ng ha čô ih. Samơ̆ bruă kơđi čar ih kiăng ngă ha čô ih ƀu dưi ôh. Anŭn ñu khŏm pơƀut met wa jring jre đe pơnar, abih bang tar ƀar lŏn ala, brơi ta ƀut lŏn čar Dêga ta pô, hmâo sa pŏk hră, ban tường trình anŭn lĕ nao pơdah, nao mơthưr, ban báo cáo kơ tơlơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dih, kiăng klah brơi mơnuih ƀôn sang Dêga ta lĕ, ƀu kiăng dŏ hăng Yuan, Yuan dŏ hăng Yuan ñu sui laih, Yuan kơnơ̆ng prai ta, Yuan ƀu pơdip ta ôh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm ƀôn sang, anai hmâo 10 mơnit laih, hăng tơlơi yit lê. Anŭn ta pơtăn brơi ană ƀôn sang thâo răng, mơ̆ng tơlơi ia mơñum, brơi thâo răng, lĕ dih abih bang prong bruă hăng tơlơi gum gôp. Anăm hmư̆ pôl dih, hmư̆ Yuan anai ôh. Brơi thâo mă bruă kơ ta pô. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang. Tơdah ih hmư̆ kơmơi ră lê, ƀu ka ƀu tŭm num ôh, met wa, ayŏng adơi plơi pla, kơ ih ƀing lŏn tơgŭ. Tơdah ih hmư̆ klă laih, ƀôdah Thâo hluh laih, rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi ră ruai Jrai Free anai. Kơkuh bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ih.